Oh, twege, twege, my people, my people, I don come again with another tori. I don come again with another matter. Like, seriously, this matter get how e take dey o. Yul don start again o, my people. I don come tell una say Yul Edochie don start again o. E don start again with e kolo metal life o. Hey, hey. How we wan do this matter, my people? Dem really say wahala no dey finish for husband snatcher head and wife snatcher head. Yul Edochie and Judy Austin, peace no dey with them o, because wetin dem cause Queen May, the thing, my people, e too genge o. Yul Edochie don come reveal why e choose Judy Austin over beautiful Queen May. Hey, my people, if una hear am, if una hear this matter, in fact, the thing, in fact, when I hear this matter, if dem give me something make I take kpai Yul Edochie, e no go take me anything o, because the thing, the way wey e take treat beautiful Queen May, na wickedness na be that, my people. Yul Edochie no fear, e no do anything. Una remember say yesterday I come yarn una this matter say Yul Edochie come and come talk am say God don bless him, no be small for life, that even to the extent say God don bless him with double, double blessing, which is Judy Austin and Star Dike, that the double blessing wey God take bless him, e no use am take send anybody wey e no care about him again for life o, which means e no send beautiful Queen May again. As all of una know say the controversy wey just dey go around for this time, say beautiful Queen May no wish Yul Edochie happy birthday. Like, everybody come, a lot of people, no be everybody o, but the people wey e get sense, like we wey the online in-laws wey e get sense for inside, we no care o, we no talk, we no care about say Queen May no wish Yul Edochie happy birthday. But a lot of people come dey quarrel, even to the extent say Yul Edochie elder, only sister come out. Well, na elder sister like that now. E come out, come talk am say beautiful Queen May don dey make her dey vex, that the thing wey beautiful Queen May dey do now, that e dey make her dey go angry a lot about beautiful Queen May, wey beautiful Queen May no take wish Yul Edochie happy birthday, that Yul Edochie wish her happy birthday, even post her picture and her children picture for Christmas Day, but beautiful Queen May get strong mind, na im make her she no wish Yul Edochie happy birthday. And una know say a lot of people comment am for Judy Austin post well well, and that one we know say maybe na people wey Judy Austin put for outside wey dey comment for her post, because person wey get sense, rightful sense, no go quarrel say beautiful Queen May no wish Yul Edochie happy birthday. So 2 days after the birthday, which is yesterday, Yul Edochie come out, come dey talk am say God don bless him with double, double blessing. So he no care about people wey no care about him again for life. That even the double blessing wey God take bless him, Judy Austin and Star Dike, him dey comfortable with am. Na for there na Queen May come talk am, come out, come use one na take know say Queen May come post her children and herself, come write am put say if you dey happy, no hurt people wey e dey around you. So my people, the thing no be small. This one na versus wife and husband crisis, wife and husband wahala na be this. So na where we sit down for our own, na we come now dey hear now say Yul Edochie just come out. Na Yul Edochie come out o. I just dey waka my own for where I sit down my room o. I just carry my phone now, I see say Yul Edochie, dem say Yul Edochie post, talk am say Queen May, that he no send Queen May again o, that he no send Queen May, that na Judy Austin na be the joy of him life now, that he choose Judy Austin over Queen May because Queen May no dey send him, that anytime he comot go work, Queen May no dey care about him. All she dey care about na her life and her children. My people, una know say na so Judy Austin friend come out go talk o. So Yul Edochie don come out himself come talk am o. Una know say Judy Austin friend come out come talk am say Queen May no dey care about her husband. Queen May no dey send her husband. The only thing wey Queen May care about na her life and her children life. And also, Yul Edochie go comot, go stay for where for dey work. Him and Judy Austin go dey. Queen May no go even care. So why man no go get time for another woman like that? That man wey e need, woman wey e need her husband, the woman need to get time for her husband. My people, so make una take know say na Yul Edochie na im carry the news come out o. Yul Edochie don use the mouth talk am say Queen May no dey care about him. Una remember say I don first tell una for here say Yul Edochie talk am say na circumstances make him marry Queen May. And that circumstances involve pregnancy. Una know say Yul Edochie and beautiful Queen May dey date each other when dem dey go school. Yes. Now when dem dey go school, now dem dey start to dey date each other very, very young age. So the thing na belle come enter now. So dem come do am. Una know now, na so I no go abort, na so I no go gree make my pikin abort belle, na so this, na so that. Now Yul Edochie and her family take come put money for beautiful Queen May head. Make una take know say Yul Edochie marry very, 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 very young age. Imagine the age when beautiful Queen May dey when dem take marry. Yul Edochie just complete e 41 years old just few days ago for here, and dem don celebrate 18 years in marriage. Minus 18 years comot for 41 years, una go see am say na very young age, at 23, na Yul Edochie take marry. Very, very, very young age. So imagine the age when our beautiful Queen May come dey like that. Maybe our beautiful Queen May go dey that maybe 21, 22, things like that. So the thing now, e come dey cause quarrel. As Judy Austin best friend come out, come talk say na now Yul Edochie find love. That no be the love wey Yul Edochie say he get before, na be the true love. That na now, na Judy Austin body, na Yul Edochie for find love. My people, make una dey pray o. Make una dey pray make evil person no enter una marriage o, because this wahala, me I no understand o. Imagine wetin Yul Edochie dey come out dey talk say he don get am boldness to talk am say he choose Judy Austin over beautiful Queen May. Una know say no be today Yul Edochie start to dey talk am. Una remember when he bring this matter come out for social media, he talk am, he say he no fit leave Judy Austin because of any woman, which means he no fit leave Judy Austin because of Queen May. I, my people, I, this one na wahala o. My two leg and my two hand dey shake for ground o. They say wahala no dey finish for trailer head o. Every time na gbogo, gbogo, gbogo. This one na truly marriage crisis, family crisis. Na be this, my people. How we wan do this matter? How we wan do this matter when Yul Edochie just get mind take bold come and come talk say he choose Judy Austin over beautiful Queen May because beautiful Queen May no dey care about him, he no send him, he no do anything. All she care about na her life, na and her children. My people, no be man when he send person, that person dey send. You dey care about man, you dey send about man. The man no care about you. You go abandon and face your children, okay? Wetin person go come face for life, person no face person children. My people, all the same, my people, the only thing wey I get to beg una na be this, as for those of us wey don marry, make we dey pray o, make Judy Austin, make evil woman no enter our marriage, because this one na real marriage wahala. And also, for those of una never marry, make una beg, make una dey pray say if una marry, make una no experience this kind thing o. Because to be frank, as you see, this kind thing, e no easy o. Na our beautiful Queen May na dey hear am hot for body because Yul Edochie dey the side of Judy Austin. So our beautiful Queen May na dey hear this matter hot for body. My people, this one, e shockalize me. When I say something shockalize me, e shockalize me. E break my two hand and my two leg for ground. But nevertheless, as I always dey talk, my people, we all get our family problem for body. But na where we sit down, our own, na Yul Edochie for carry e family problem come meet us. Now we dey help am dey so. So my people, God Almighty go bless una for una love and support o. I no know how una see this matter when Yul Edochie talk so say he go continue to choose Judy Austin over Queen May because Queen May no care about him. Queen May no send him. Na only her life and her children life na she send. My people, make una go leave am for the comment section. Una do well. I want make una know say I love una well well. And for the new and the returning subscribers, I love you guys so much. Keep on supporting me. Help me to like, comment, and share. Also, don't forget to subscribe if you haven't, and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. God Almighty go bless una. I pray may we not experience this kind thing for our marriage in Jesus' name o. Amen. God bless you all. See you guys on my next video. Bye bye.